What's up guys, ki wega tin? Hi. Esaki nos ta purba algo nobo awe. Nos friend anto collaborator, Ambro Creative, shout out to him, a produce, shoot, edit un behind the scenes video di nos shoot day ku esaki ta? Winter. Winter. Sa, mas pa di nomo. Nos casa ta gewoon move, tur e nan. Di weekend nos ta hasi gewoon seis diferente, anto e riba di manera kuater luna di content. Hopi hende no sa, pero nos ta transforma e espacio aki den un legit as good home studio as you could get. Ku tin dos diferente parti. Manera kinan bo ta mira Nathan ta bisa saka portret di Winter. Esei ta manera esun banda di e espacio, anto e otro banda ta e recording Camino part. nos ta actually hasi e podcast. Si. Anto e aña ki nos a echt cuminsa invita nos friendsnan pa ta behind the scenes tambe. Cual prome nos no tabata hasi, pero nos a ripara cu nos mes ta bien leuk, nos friendsnan tambe ta bien leuk. Nan ta contribui na nos dreams, nos big dreams and passions door di un tei como publiek. Tin bia nan tambe gusta e artista cu ta bay tei, pero tambe catering di Iona. Iona ta ta chef up sandwiches of desserts of konan cu nos por duna nos guests of konan cu nos por come durante di e recording. Dus tur hende cu tei usually ta friends cu either nos ta put on with the job, like with a task on the day, mane Nathan cu ta photographer tambe, nos ta combinacion di photography y we're friends with him. Ambro videograf tambe ta friend. Keanu, Brian behind the scenes cu pictures, cu camera work. So we do a lot DIY, pero thanks to our friends. No, yu, bo sali bon bon. Bay straight up gewoon. Mester tin mas flash? Sí. Pero e poses op zich ta bon. No, e poses ta bon. Yeah, okay, it's good. Porque wana bo mes tambe? Pero bien. Sí, ta bon. And we with the pictures. Antes ami tabata saka portret pa On Brand. Dus e trabou di Nathan Awoki tabata ami ta hasié e promé promé bia tabata Rudina ku a hasi di Kev anto nos ta laga Steven edit nan pa nos dus el a bira fully ami dus el a bira ami Nathan si Awoki e ta fully Nathan. Fully Nathan. Si. That's crazy that's crazy ay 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 hopi espectáculo ta wow. Mi no ta hopi photogenic mi tin mane tres positions nan ku mi ta comfortable kuné in the sense di mane saka potret anto si boso a wak bon boso a mira nan mi keda bin dilanti kada be mesun potret. E goal ta eigenlijk, si nos mes por hasi tur e kon aki, pero uno, tempu. Anto esun di mas importante eigenlijk ta creating un environment kaminda nos friendsnan ku tin e skillsnan ku ta purba di crece, ontwikkel anto develop nan mes den un cierto area por tin oportunidad di haci esey. Dus dicon no duna nan e oportunidad di haci esey? Like mi ta acorda cuminsamentu Nathan ta manera oh mi no ta echt un portrait photographer segun el a bisa. E ta manera this is not really what I do. Mi manera ok pero ya akinan bo por make all the mistakes you wanna make pasobra niun hende ta bay rabuzak bo anto ta un espacio ku nos a krea hopi konsientemente pa hende krese. Dus mesun kos ku bo por mira nos video quality, nos editing bai di un sierto nivel, despues bai abou, despues subi bai ariba, despues bai abou, despues yega un sierto cosa, un sierto plateau, mi ke mende di un manera bon. Mesun kos ku bo por verwagt un hende bia kinan tambe ta hasi. I just hit the goal. Alright, ready pa pasa? Um, Jesse, cinco pregunta. Anto riba ta contesta door di repeti e, e pregunta prome si. Dus, kwa color apple ta e apple su color ta bla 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 bla. Bo? Hi Winter. Ahora. Welcome na On Brand Questions. Si bo por perform un cantica desde bo discography pa resto di bo bida, cua e lo ta anto dicon? Yeah, wing with it. Sabiendo ku hendenan ta bai cancel bo. Un kos ku nos ta hasi ku tur nos guestnan ta chemistry calls. Prome ku nos hasi e episodio nos ta hasi un chemistry call pa ser rekonosí ku e persona, pero tambe pa nos por hasi onderzoek pa wak kiko nos ta bai puntra durante di e episode tambe. Entonces esei nos ta ta hasiendo den e den e parti aki riba. Sa ki mi ta diciendo riba TikTok e nanan, pero sowieso nos tin document semper di artistanan ku ta bini ku diferente pregunta, anto kosnan ku nos a buska online di nan kaba. Por ta bali ku traha un video un dia ku ta splika essentially kuantu research nos ta hasi, komo ta go, komo ta hasi bo. Por? Chemistry calls nan ke pone pasobra ku mi ta kere si mi tin un idea di bo anto abo ta the notes notes taking person. Si, ok. Ami ta hasi pregunta anto laga e preguntanan keda den ether anto Angel ta skibi nan. Si. But someone has to do it, Si, right? So, right. Mi ta mi ta does that break it really down well. den un otro shorter video. Sa, sa, sa. Welcome, welcome, welcome back to the On Brand Podcast. Mi nomber ta Joim. Mi nomber ta Jen. Anto awe nos tin un guest in the building. E tin un album nobo nobo ku yama. Fena. Pero promé ku nos yega esei, esaki ta selebrá bai winter. Hey, hey. Nos tin ku selebrá, nos tin ku selebrá, nos tin bon guest, nos tin production di largu, nos tin tantu hende den background. Sa, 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 sa. Esaki ta sign out. Nos a slow it down un tiki paso e album aki ta is different. Ma cambia nomber di e candidato. Esaki ta Camino formerly known as Sign Out di Winter off of Vena. Ta como ta bay mee cu opinion di otro hende. Hasi research and come with good ass questions. Nos ta hasi nos best. No ruman. No offense pero mi ta haña bastante bien ku e mihó preguntanan out there pa tur podcaster. Danki. Appreciate it. Appreciate it. P'esei bo a disidí di bin. Mi ta eens. Mi ta eens. Mi ta eens solamente from the perspective di mi sa kuantu esfuerso anto research nos ta hasi pa ora hende bin aki nan no solamente nan sinti manera ok hende nan ke hinka effort pero pa nan no sinti manera nos a bin gasta nan tempu i pa nan no sinti manera ta e mesun interview di semper. P'esei semper mi ta bisa ami no ta ni mira nos podcast komo nos ta bin hasi un interview. Nos ta gewoon have un conversation. Anto paso hendenan aki ta hendenan ku nos no konosé per se. E conversation ta bai bira interesante anto nos ta kuminsá for e kuminsamentu te kaminda nan ta awor aki. Ta gewoon un kombersashon. Un kombersashon kaminda nos ta hopi prepará. Asina bo di ku aki. Nos ta prepará riba abo pero abo no pa ku nos. Maybe si lo kambia un dia. Maybe si un hende ke entrevistá nos pero pa awor aki E manera ku nos ta bai p'e p'e pa ku un brand ta souiso e kalidat di kombersashon mester ta ei. Pasobra nos ke pa un hende wak loke nos tambe lo a gusta den un podcast. Sí. So nos ta echt hende di podcast tambe. Dus, sí. Shout out na tur hende den background, Amber with the BTS, Steve, no? Keanu, Nathan with the pictures, tur e pictures nan bo mira di thumbnail and and solos cu ta Nathan, shout out to him, shout out na Iona Stricker Baker tambe for the for the food, shout out to Brian, shout out na Winter, danki pa bo tempo, danki pa pull up te kinan, danki pa ta asina open, um Vena in your phones right now, Yes. nos ta mira boso next time, fire. Kan mi tin keda bou. Fire. No, klaar. Eto si, eto si. Manda tende kinan. Yes. Yeah, that was good. That was good. Sí, that was good. Laatste pidi. Yeah, that was good. Wat pida? De laatste keer que contestar aí. Good. Ami gewoon gusta ta gewoon achter de schermen. This is what I mean ku like it takes a village. Real. Paso nos no a bisa nan pa ruim op. No. Nos no a bisa pa ruim op, nan gewoon kuminsá ruim op. Anto nan a nan tei asina tantu ku nan sa precies ki mester bai na unda, kon bo tin ku ser'é, kon bo tin ku habiele. Dus ègt shout out na nos friends paso sin nan hopi ku Brand tampoco lo no por pasa. Anto tur e yoramentu, tur e stress, tur e victorianan nan ta promé nan ku ta haña sa. Sí. Dus like sa kòke ta ègt un testament wanneer nos ta sa ku nos so it takes a village tin mia ta kuminsá ku bo so pero along the way bo ta meet hende ku ta ègt kere den loke bo ta hasiendo i ta willing pa go through it huntu ku bo. Sí, mi ta eens. Ey, laga nos sa ki boso ta pensa di e type these types of videos. Si boso ke wak more reaction type stuff di nos mes content. Si bo ke nos hasi, si bo ke Ambro produce mas tantu di behind the scenes na aki, sa, let us know. Basta nos a kaba. See you in the next one.